te oigo! ¡Ah! ¡Genial! Repite conmigo. No te oigo. Genial. Soy un poquito especial. Tengo diferentes sonidos según la letra que me siga. ¡Atento! Cuando voy con la A, con la O o con la U, me tienes que pronunciar así. Es más fácil acompañado de las vocales. Repite conmigo. K, Ko, Ku. ¡Muy bien! En cambio, con la E y con la I, sueno así. Repite conmigo otra vez. C, ci. ¡Perfecto! Shh, acércate, tengo un secreto. También tengo un sonido diferente cuando voy con la H. Es así, repite conmigo. Cha, che, chi, cho, chu. ¡Qué bien lo has hecho! No te oigo. Más fuerte. Genial. Repite conmigo. No te oigo. Bien. Soy una letra un poco especial. Tengo diferentes sonidos según la letra que me siga. Atento, cuando voy con la A, con la O y con la U, sueno así. Cuando voy con la E y con la I, sueno así. ¡Genial! Empecemos con mi sonido. Venga, repite conmigo. Era broma, no tengo sonido. Soy una letra muda. Vamos a comenzar aprendiendo cómo me tienes que pronunciar. A ver si sabes. I. ¡No te oigo! I. ¡Increíble! Empecemos por cómo sueno. Repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Toma! Empecemos por cómo sueno. Repite conmigo. ¡Más alto! ¡Perfecto! Escucha y repite conmigo. ¡Más alto! ¡Venga! ¡Repite conmigo! ¡No te oigo! ¡Muy bien! Repite conmigo. No te oigo. No está mal. Repetid conmigo. Ñe, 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 ñe. Ñe, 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 ñe. Más alto. Ñe, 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 ñe. Mirad. Mi sonido es muy fácil. Venga, repite conmigo. ¡Oh! ¡Oh! ¡No te oigo! ¡Oh! ¡Qué bien! Repite conmigo. ¡Más alto! Repite conmigo. ¡Más alto! ¡Perfecto! Tienes que estar atento, porque tengo dos sonidos, uno fuerte y uno suave. Vamos con el fuerte. Repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Toma! Es muy sencillo. Repite conmigo.
¡Más alto! ¡Súper! ¡Más alto! Vamos, repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Qué bien lo has hecho! Venga, repite conmigo mi sonido. ¡No te oigo! ¡Qué bien! Repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Estupendo! Repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Genial! Cuando voy sola, sueno así. Repite conmigo. ¡Y! ¡Más alto! ¡Y! ¡Increíble! No te confundas con la vocal I, sonamos igual. Cuando acompaño a las vocales, sueno así. Repite conmigo. ¡Más alto! Repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Sorprendente!